Les enfants, hier soir, je reçois un appel du directeur. Apparemment, la totalité de la classe s'est plainte au directeur de maltraitance envers les élèves. Bien entendu, je ne vois pas du tout de quoi vous parlez, mais le directeur m'a interdit de vous apprendre la conjugaison. Oh, merci madame. S'il vous plaît, n'employez plus jamais le verbe se lever. Ça marche. Madame, arrêtez, il y a une limite là, vous faites exprès. Toi, tu viendras me voir après les cours. On aura une petite discussion. Madame, mais ça va pas? Déjà, vous dites ça marche à un paralysé. Ensuite, vous dites, vous viendrez me voir après les cours à un aveugle. Mais vous êtes complètement malade dans votre tête ou quoi? Mais qu'est-ce que tu veux, toi? Tu prends note de tout ce que je dis? Tu prends note de tout ce que je... Ah, j'ai compris. Oh, c'est bon, je démissionne là.